kura bi nya dimbɔŋɔ ŋɔ ka yɛli. Hal ni zuŋɔ ti na kul be baŋ yili yɛtɔɣa ŋɔ ni. Naa yaba, ka wula ka ti shɛbiri shɛbili, ka bi niŋdi bimbira niŋ dini, ka ŋa ti bɔɣu kuma, ka booni saa. Ni nolo piɛlli ŋme kuŋ baŋbaŋ ti suɣu ka bɛ kaali taɣi yɛlli. To jɛrajɛra n-kpɛri mɔɣu ka bi nyaɣiri ko gaɣili kaman yiŋbuŋ. Dabiɛm beni! Niŋmiya sa. Lala bihi ayi maa bi sa ba bia puuni ni ti chɛ a labina nti niŋ niŋgbuna ni a ninsal taba. Kpamba yɛli ni ni suɣilo bini din gbamda, di ku kɔŋ dooshee. Dama baŋ yili yɛlli ŋɔ bi maara ka naɣ kuli wuhigirimi m-pahira. N yi salo, n na yiɣisi ni a zaligu. Zaawuni do kuɣu ban yoli ŋma ni fiɛbi wari.